Muiqdui dui-eu uqshawq yawmuiq yawshuif, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafkhoer, iqnan khawf yawqgar yawqnavluf jawr-eu aqyuif aqnyir, maernmr cawq pyeuf-eu, aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-eu yawqgar yawqnavluf naeq-aer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq lar ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan dawqcawq puq lar-eu lafkhoer, aqdui yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer baetaq-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan aryamq khawf paelar dui dui-eu lafkhoer, iqnan-aq Miqyaer nae sheuqghae bosav naeqlaf-awr nae, aqdui-euq mrjeq sarkar keuvle-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan aryamq keuvlar-euq baqdanae, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv, aqdui aqkaq dawq nae nymr ya aer nar guiqlanq caeq-eu garkawv deuq aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr mawf mir-a. Aqjeq mirnae laer aer nar, arhuba aqdui aqkaq-eu zaq mqgar mir bir sheule ngae nae, aqdui-euq zaqnyiq aqkaq-eu dawqdaq jav jav-aer daefka lef jawrka lef-euq mae. Teumirnae guiqlanq-anr jaceuq-eu laer ngae tiqjawr-aq, aqdui aqjeq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu la laer aer-eu garkawv, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu nga laer aer-eu garkawv, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr ghoe ghoe-aer aqdui sharsawr mrlar kar-eu. Siqyoeq nuiyoeq bifnaeq-eu yawsanr ghaq-anr aqdui ya jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer nae aqdui ya aer-eu uqtaf, aqdui aqkaq tsawrmawq dawqdaq-eu lafkhoer nae iqnan aqdui maqya aer nar, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu la Miqyaer guiqlanq. Khoeruqtaf siqyoeq nuiyoeq bifnaeq-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu ghaq jawrluf mae. Yawsanr pyeuf-eu ghaq jawr-eu mirnae, yawsanr ghaq-anr aqdui ya jaceuq-eu uqtaf, aqyawf-anr ya ciqpoeq mae. Aqdui aqkaq zaqnyiq-eu dawqdaq heulof-aer jav yaf mae. Maernmr deuq-or, siqyoeq-eu garkawv ya aer nar, siqyoeq-aq, aqsurghaq jawrgar jav la? Aqpoeq Miqyaer jawrgar siqyoeq jav mae laer aer-awr nae, Aqpoeq Miqyaer jawrgar siqyoeq sharler-euq mae. Aqdui aqkaq dawqdaq heulof jav mae. Aqpoeq Miqyaer jeq yawkar yoeq lawqle nga jer. Aqpoeq mqmaq urjir sar-anr lawq jav nmr maqtser. Aqpoeq Miqyaer geugar cawqgawq sar-anr, Aqpoeq Miqyaer siqyoeq kar yoeq lawqle nga laer aer-awr, siqyoeq sharler mae. Aqdui aqkaqzaq garkawv-eu hmq-anr nae ya aer nar, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer, Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 11, 13-euq lafkhoer, heulof boftaq gar yamawr-eu mae. Khoernar, arsiq kharsiq le nya-awr, arnuiv kharnuiv le nya-eu arbawr deuq-anr, Sanqpaq Miqyaer arbawr dawqtawvluf mirtsaq khoertav daeflar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, khoerlof-aer daeflar-euq mae. Mirtsaq-euq khoertav arsiq kharsiq le nya, arnuiv kharnuiv le nya-eu jeq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nae mirtsaq khoertav bidaef lar-euq sanqlanq dmr ghaq pyeuf mae. Yawnyir 12-eu lafkhoer aertaq-euq, mirtsaq khoertav sanqlanq arbawr deuq daeflar gar Miqyaer mawr ngae, nuikhanr shir-euq mae. 13, uqcif khoermir buq-ir-awr uqshawq keuvle ngae, smq nan tiqnan dzeur-ir-euq mae laer boftaq mae. Teumirnae, aqdui aqkaq-eu zaqnyiq-eu dawqdaq jav yaf-eu lof-aer, Aqpoeq Miqyaer jeq yawkar yoeq lawqle ngaq jer. Aqpoeq mqmaq urjir sar-anr jav nmr maqtser. Aqpoeq Miqyaer geugar cawqgawq sar-anr, Aqpoeq Miqyaer siqyoeq kar yoeq lawqle nga laer aer-awr nae, siqyoeq kar yoeq sharler-eu khoer-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr marjeuv ni, marjawv ni maeqnaeq laf gar aqdui yamawr-eu mae. Ardanqbae-eu sanqbof 1 uqshoe guidzeur yaf-eu lof-aer 11, 13 lafkhoer aertaq-euq, arsiq kharsiq le nya-eu, arnuiv kharnuiv le nya-eu, mirtsaq khoertav khardaef-eu yawqjeq navluf bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer jawrgar nae dovle-awr, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Aqda Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq nga laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui hawngae mawrlar-eu mae. Teumirnae Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29-eu lafkhoer heulof-aer paraer taq gar aqdui yamawr mae. Nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq jaqlav ghovcaer, arsiq arluv hawr-eu sanqlanq ghawqdar deuq ngar nawmaf-anr bif ghaq-eu ma. Haeqsher, aqdui aqkaq-eu zaqnyiq-eu dawqdaq jav-eu lof-aer, mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf ngae, Miqyaer-aq, aqdui-anr maqsiq nya-eu, aqdui-anr maqmawr-eu, aqdui-anr maqgaq-eu Miqyaer maqngeur nga. Aqdui-anr siqnya-awr, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer marjeuv ni khoerlof-aer aertaq gar yamawr-eu mirnae, teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq zanqler khar maqya. Siqyoeq aqgar nae javlar-euq nga. Siqyoeq nuiyoeq iqnan aqdui kadzaq kardawr luf-eu heudeuq aqgeu gar nae dovlar-euq nga. laer aer-eu gharduq aqdui zanqler har maqya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer marjeuq ni aertaq-eu, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 29, nawmaf bidzaq bidawr-eu gharduq, jaqlaf ghovcaer, arsiq arluv, sanqlanq ghawqdar, dawqtawvluf, ngar nawmaf-anr bif ghaq ma. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf nae kataq-eu sanqlanq ghawqdar, siqyoeq nuiyoeq heudeuq, aqdui aqkar panq-anr siqnya-eu taef, bidaef bijanr lar ghaq Miqyaer pyeuf-awr, iqnan guiqlanq bifnya ghaq Miqyaer pyeuf-awr, iqnan aqdui yadzaq yadawr yadm yaghaq-eu guiqlanq khoer, iqnan aqduimaf nae shaeqtaq-eu siqyoeq nuiyoeq daeflar-awr nae keuvle shaw-euq mirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq dovlar mae. Teumirnae guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, heu-euq baqdanae ya jaceuq-eu mae. Siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr, guiqlanq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr ya jaceuq-eu mae. Bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqdui jaceuq-eu maqsiq nya-aq nar, maeqhu paw daefle aryamq lafkhoer aqdui guiqlanq maqbaw ni pyeuf-ir-eu gardeuq-anr khawf aqdui khanq yalanr mae. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10-euq lafkhoer haw ngae, heulof mawrlar-eu mae. Siqyoeq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv aqdui-anr mawrlar-eu mae. Siqyoeq hawr-eu dzaq-eu gharduq kaqmur bif-eu yawsanr-aq aqsurghaq nga. Miqyaer nga laer Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer haw ngae mawrlar mae. Teumirnae 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 10 lafkhoer, siqyoeq hawr-eu dzaq-eu dawr-eu gharduq kaqmur-anr ya bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui ya jaceuq mae. Teumirnae aqdui jaceuq-eu jeq-aq, bifnaeq laf-eu ghaq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae laer heugar mawrlar mae. Siqyoeq bif-eu ghaq, dzaqdzaq dawrdawr bif-eu ghaq, kaqmur bifnaeq laf-eu ghaq, kaqmur khoer aqgar nae dovlar, iqnan aqdui nae kataq-eu siqyoeq khoer-euq baqdanae dovlar mae. Caer-euq baqdanae kaqmur pyeuflar nya mae. Kaqmur khoer aqjox janr nae pyeuflar nya nga. Caer khoer yur-awr, caer pyur lav pyur-awr, caer meu lav meu-awr nae taef-aer janrnya-eu kaqmur pyeuf mae. Teumirnae siqyoeq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr kaqmur bif-eu ghaq-anr iqnan aqduimaf ya jaceuq mae. Aqdui jaceuq ngae, aqjox-aer ya jaceuq-eu nga, aqjox-aer ya jaceuq la, aqjox-aer jaceuq-eu le. Aqdui aqkar dawq ghawqmyani jav mir-aer, yawshaq yawshaq mir-a. Aerkhawf iqnan aermawf-eu jeq-aq, yawqha nae mr-eu jeq keuvle-euq gar yamawr-eu mirnae, yawqha nae mr jeq sarkar keuvle-euq gar iqnan aqdui yamawr-eu mirnae, jaceuq-eu jeq nuima-euq lafkhoer nae maqjaceuq-aer maqjawr coer-eu nuima aqdui-euq lafkhoer anrlar-eu mae. Bifnaeq laf-eu, siqyoeq bifnaeq laf-eu, aqpoeq Miqyaer jawrgar ler-awr siqyoeq kar yoeq sarler-eu laer aer-eu aqdui aqkaq tsawrmawq nae daqtaq yaf-eu dawqdaq lof-aer durni, iqnan aqdui-euq maeqshi Sanqpaq Miqyaer nae bidaef bijanr lar-euq siqyoeq nuiyoeq-eu deuq siqle lole-awr, aqdui nae tiqpov par ka-awr iqnan aqdui-euq maeqshi siqyoeq nuiyoeq-eu deuq kapanq taq-euq khoer keuvle-euq mirnae, keuvle-euq mirnae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu mae. Jaceuq laer aer khoer-aq, maqjaceuq-aer maqjawr coer-a. Keuvle shaw-euq mirnae, yawqha nae mr jeq sarkar keuvle ngae, jaceuq-eu jeq nuima-euq lafkhoer nae dovlar-eu mae. Aqjox dovlar nga. Aqdui aqkaq zaqnyiq dawqdaq heulof jav yaf mae. Yawqha nae mr-euq jeq keuvle-euq gar yamawr ngae, jaceuq-eu dawq aqjox jav nga. Aqdui zaqnyiq aqkaq dawq, aqcawq lawrhmq taef ma pafshuir, arbawr, lawrhmq taef ma, lawrhmq taef shuir baw ma baw-anr jaqlaf yaef-aer maqngeur. Sarmar miqyaq mr-eu aqkar yaevle mir-a laer, aqcawq lawrhmq taef ma pafner sov-awr maqngeur. Sarmar miqyaq mr-eu aqkar sov le nya jeq laer aqdui aqkaqzaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu khawf, arhuba aqduimaf bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr maqsiq nyani, yawdaef daefdzeur yaf-eu khawf, jaceuq-eu jeq-anr siqnya-eu mae. Teumirnae lawrhmq taef ma pafshuir yaevlar-euq maqngeur. Miqyaq mr-euq kar yaevle nga. Zaqmiq zaqdeuq nae ka-euq jeq siqle lovle yaevle shaw-euq nga laer jaceuq-eu jeq heugar mawrlar mae. Lawrhmq taef ma, lawrhmq taef shuir baw ma baw-anr jaqlaf yaef-eu maqngeur. Sarmar miqyaq mr-eu aqkar yaevle. Aqcawq lawrhmq taef ma pafner sov-awr maqngeur. Miqyaq mr-eu aqkar sovle nga laer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, jaceuq-eu jeq nuima-euq lafkhoer nae mawrlar-euq mae. Teumirnae jaceuq-eu sanqbof, Jarlif-eu lafkhoer jaceuq-eu sanqbof 68, 9-anr nae-euq 11-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr-eu mae. Mirtsaq khoertav nawr uqyaer yaerma bi yaerle-awr, kovkavni ghae-eu nawq-euq mirtsaq bi jmq lar-euq mae. Yawnyir 11 lafkhoer aertaq, nawr uqyaer yaerma bi yaerle-awr, kovkavni ghae-eu mirtsaq bi jmq lar-euq mae. Yawnyir 9-eu lafkhoer nga. 10-eu lafkhoer aer-eu, nawq-euq tsawrhaq deuq khoergar jawr-awr, shaqzaq yanqzaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lafkhoer, loq-eu jeq bifnaeq-eu mae. 11 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer dawq bif ghae lef-awr, zaqmiqzaq deuq dawq khoerdeuq jagaq-euq mae. Sharnoeq-awr siq, uqshoe aer dzeur yaf-eu aqcawq lawrhmq taev ma paqshuir, lawrhmq taev ma shuir-anr jaqlaq yaer-eu maqngeur. Sarmar miqyaq mr-eu aqkar yaer le. Aqcawq lawrhmq taev ma pafner sor-eu maqngeur, miqyaq mr-eu aqkar sor le-euq mir-a laer jaceuq-eu cardawq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer haw ngae marjeuq ni heulof mawrlar-euq mae. Mirtsaq khoertav nawr uqyaer yaer ma bi yaer le-awr, kovkavni ghae-eu nawq-euq mirtsaq bi jmq lar-euq mae. Miqyaer nae uqjeq uqyaer uqsar bifnaeq laer aryamq tsaqni uqyaer shaeqle-awr, uqtsar bifnaeq laf-awr, shanqlanq bidaef lar-euq. Uqshoe aer dzeur yaf yawnyir ghoeq lafkhoer, mirtsaq khoertav nawr uqyaer yaer ma bi yaer le-awr, kataq-euq shanqlanq, kovkavni ghae mirtsaq aqdui haw ngae jeq daeflar par maqghae, aerkhawf Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, shanqlanq khoerdeuq iqnan daeflar mae. Tser-euq lafkhoer nawq-euq tsawrhaq deuq khoergar jawr-awr shaqzaq zanqyaq deuq-anr nawr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq bif-eu mae. Tser tiq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer dawq bif ghae lef-awr, zaqmiqzaq deuq dawq khoerdeuq jagaq mae. Garkawv heudeuq-aq, Miqyaer nae mirtsaq-anr bosav-euq garkawv, Miqyaer nae mirtsaq-anr bosav-euq garkawv, Miqyaer nae mirtsaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu garkawv, iqnan aqdui tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu garkawv yamawr mae. Shaqzaq zanqyaq deuq-anr khawf Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Miqyaer-euq smrmuiq yawsaq maqtser-eu garkawv, Jarlif heu hmq-eu lafkhoer aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mirtsaq-anr bosav-euq garkawv, Jaceuq-eu sanqbof 65 yawnyir 9 hawr-eu 10-euq lafkhoer haw ngae, aqdui-anr mawrlar mae. Mirtsaq-anr nawr bosav luf-eu garkawv, uqyaer yaer-eu lafkhoer bisiq bimawr-euq mae. Mirtsaq mirmuiq muiqni nawr janr-euq mae. Lawrgawv-anr nawr ircuf bi yoerle-awr, mirtsaq-anr jaqlaf ghovcaer bidaef larni nawr janr-euq mae. Nawq nae mr-euq garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawnyir 10, caetaq-eu daeyar-anr uqyaer bidae nyif-awr, mirtsaq bijmq lar-euq mae. Mirtsaq-anr uqyaer bidae nanq-awr, sanqlanq arbawr bidaef dovlar-euq mae laer, iqnan aqdui aqkaqzaq, zaqmiqzaq deuq jaceuq-eu garkawv mawrlar-euq mae. Teumirnae, lawrhmq taev shuir bawr ma bawr-anr jaqlaf yaer taef-aer maqngeur, miqyaq mr-eu aqkar yaer le. Aqcawq lawrhmq taev ma pafner sor-eu taef-aer maqngeur, miqyaq mr-euq kar keuvle-euq sole-euq nga laer hae lawr. Iqnan-aq siqle lovle yaerle-euq gar yamawr-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr car-awr jaceuq-eu jeq mawrlar-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq laer ngae tiqjawr-aq, nawq-euq khaqmae taef-aer maqngeur, ngaq-euq nuinoeq taef-aer maqngeur. Nuima-euq lafkhoer nae bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu yawsanr jawr mae. Uqshoe ardanq bae sanqbof lafkhoer bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu yawsanr jawr mae. Teumirnae yawsanr khoer aqsur ghaq nga, nawq-anr bifnaeq-eu ghaq geu ghaq la laer aer ngae tiqjawr-aq, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer uqshoe ardanq bae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer aer dzeur yaf-eu lof-aer, arsiq kharsiq le nya, arnuiv kharnuiv le nya-eu jeq dawqtawvluf bae-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrlawr hawr nga. Teumirnae, iqnan aqdui yamr yadzaq yakhawf-aer dawr, aqdui yaka dzaq yaka dawr-eu yawqjeq yawqnavluf bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui haw ngae mawrlar mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqpoeq Miqyaer jawrgar jeqyoeq kar yoeq jav nga jer laer, aqdui aqkaq tsawrmawf nae dawqdaq daqtaq-eu tsaqlawr hawr nga. Aerkhawf, iqnan aqdui nae sharler-euq maqngeur laer Jarlif lafkhoer mawrlar. Aqdui nae sharler-euq maqngeur, aqpoeq Miqyaer jawrgar le-awr jeqyoeq kar yoeq sharler-euq maqngeur nga. Aqdui aqkaq lawnmr khoer daqtaq yaf nga. Aqpoeq Miqyaer jeqyoeq kar yoeq jav nga jer. Aqpoeq mqmaq urjir sar-anr jav nmr maqtser, aqpoeq Miqyaer guirgar cawqgawq sar, aqpoeq Miqyaer siqyoeq kar yoeq lawfle nga laer sharler laf laer aqdui aqkaq khoerlof-aer mae. Aerkhawf Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer haw ngae aqjox mawrlar nga. Iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef nyani, aqdui-anr siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu, siqyoeq kar yoeq bifnaeq laf-eu, jaqlaf ghovcaer bifnaeq laf-eu, arsiq arnuiv nuinya kharjav-eu jeq bifnaeq laf-eu yawsanr-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer nga laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu deuq lafkhoer haw ngae, byacaevni aqdui-euq maeqshi mawrlar luf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq-anr jaceuq-eu guiqlanq caeq-eu garkawv-anr aqdui tiqkawv lof-aer hawlaf ngae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu guiqlanq bifnaeq laf-eu, siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq taqngae laer iqnan aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer Jarlif dawqkawq heudeuq-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer nuisar of guiqlanq yawdzan keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.